Madem ki diz çöktürmeye geldin. O vakit. O vakit sen de dizlerini kollayasın. Cengiz Han mezarından çıkıp gelse bana hiç kimse diz çöktüremez. Aslında dolanın. Eskiden oldu. Senin dişleri gök bölüye geçmiş. İntikam vakti. Osman Bey, gitti demeden gitmez. Kutsal Roma'nın ahalisi. Yüce İmparator Andronikos'un gladyatör oyunları başlıyor. Savaş başlasın! Başlasın! Özgürlüğünüz için savaşın. Orhan Bey, Karacahisar Kalesi ayrı senin hükmündedir. Osman durmuyor. Durmayacak. Yeni bir hamle daha yapmadan hemen harekete geçmemiz gerekiyor. Haydi bana en mahir altını veresin. At nasıl binilirmiş göstereyim size. Düşman farklıdır. Silahları da farklı. Ama ben onların kökünü kazıyacağım.